Bikin slime anti gagal bersama Bocil. Unboxing yuk. Akhirnya yang ditunggu si Bocil datang juga nih. Satu paket slime Mintaro dengan isian lengkap di dalamnya. Udah terdapat 3 jam, 3 clear glue, 1 pelem warna-warni, 1 white glue, sendok takar set, sendok pengaduk, 3 cup 200 ml untuk tempat membuat slime, 1 aktivator dan 2 kartu tutorial. Satu paket lengkap ini harganya murah banget. Udah bikin si Bocil seneng main. Udah gitu bikin Bocil betah di rumah. Kita lihat nih si Bocil bikin slime gimana hasilnya ya. Ternyata mudah banget loh, beneran anti gagal tuh. Udah jadi nih, yuk buat yang mau order segera